Kia kaha ake te arohia o ngā whānau me ngā hapū, kia kaha ake te whakaūngia mai o te rangatiratanga o ngā iwi. Koia ngā mātāpono matua e tāwharau ana i te tauira rautaki reo Māori hou i whakapuakihia mai rā i te rangi nei e te Minita i ngā Take Māori, e Pita Sharples. Tērā hoki te ariā kia riro mā tētahi rōpū hou ngā mahi mō te reo e whakahaere. Kei Te Whanganui-ā-Tara tā tātou karere tōrangapū a Irena Smith e tatari mai ana. Irena. Ko te whakatinanatanga tēnei o ngā tūtohunga a te Paepae Motuhake, arā, nā rātou te mahi arotake i te rautaki reo Māori. Nā ahakoa he tauira rautaki tonu tēnei, kei te whakapono te Minita Take Māori a Pita Sharples, koinei te ara tika hei whakaora anō i te reo Māori. Nā ngā iwi Māori te rangatiratanga ki te reo Māori, kaua mā te kāwanatanga anake. Kia mōhio mai te iwi kei a rātou tonu te mana i runga ki ngā reo, tēnā reo o Ngāti Porou, te reo o Tūhoe, te reo o Te Waipounamu. Kei ērā iwi te mana i runga ake i ō rātou reo, nā reira mā rātou e whakahaere ngā rōpū Māori, ā, ka utua e te kāwanatanga. I raro i ēnei whakanekeneke hou, ka whakatūhia he rōpū matua hou, ko Te Mātāwai te ingoa. Ko te rangatiratanga o Te Taurāwhiri i te Reo Māori me Te Māngai Pāho ka taka mai ki raro i a rātou. Tāpiri atu ki tērā ka tau mai ngā whakahaere me ngā mahi a Te Pūtahi Pāho e pā ana ki ngā whakahaere o te pouaka whakaata Māori ki raro hoki i tēnei rōpū. I raro anō i te mana whakahaere o Te Mātāwai, ka riro mā rātou e tohu kia rua ngā mema i runga i te poari o Irirangi te Motu. Me whakatū hoki rātou he hui ā-tau ia tau i waenga i te Karauna me te Māori hei wānanga i te reo. He tika rā kia kimi huarahi hou hei whakaora i te reo, i runga anō i ngā tatauranga e mea ana kua heke haere te tokomaha e kōrero ana ināianei. Ahakoa kei te kōrero Māori ētahi i ngā taiwhenua o ngā iwi, kei rō tāone te nuinga e noho kūare ana. Nā reira ko taku hiahia kia kaha ngā iwi ki te pupuri, ki te whakarauora i tō tātou reo, tuku pūtea ā-iwi ki tēnei mahi, te ako i te reo Māori. Hei te tau hou ka whakatūria ētahi hui hei kōrero i te whānuitanga o te kaupapa nei, hei kohikohi hoki i ngā whakaaro a ngā iwi. I tēnei wā kāore te tino mōhio mena he tūranga mahi ka poroa i roto i a Te Māngai Pāho me Te Taura Whiri. Engari hei tā te heamana a Te Taura Whiri a Erima Henare, kei te tautoko rātou i te mahi tahi, te mahi ngātahi me ngā iwi. Otirā, kia kotahi te hīpapa o ngā hoi, kia tere ai te waka o te reo a ngā rā kei mua. Scotty. Tēnā koe Irena Smith i ēnā whakamārama āu.